نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. شرح منهاج محلي بحث دستجێکردنا دزی ئەما شروطی وی و دابن دەست نایژێکردن. دەست چێکردن و دەست نەژێکردن. چەواتە دەست چێکردن چەوە نایژێکردن بەڵێ. يتبي يقطع تێژێکردن مؤجر الحرز. کی حرزەکی گۆمەکی تشتێکی دیێلم کی bi ئیجارە دایە مەرڤێک. دکانێکی دایە، ئەمبارێکی دایە. ئەمبارکی وێها. وكذا معيره معير حرزê ئیعارە دایە گوتەش خۆ تێدا فaydalanmış bibe و ئەو ژیش برا ئەنیا حیوان مەیوانێ خۆ مەسەلا کریە. يدبكي يقطع مؤجر الحرز المالك له إيك مالك الحرزيرا إجا قطع ويتباز دستي تيجي بسرقة منه بسرقة مالك منه حرزي تبز مال المستأجر مال إيك إجارك. يعني تا گم کی حوش کی اجاره دکان کی دام یکی دوی مده اجاره دا ترابي تشكي جي بدزي دستكي. ثم لأنه مستحق لمنافعه. چونكي مستأجر مستحق منفعته حفظية. ومنها الإحراز وزوي أو جوي منافعية إحرازا يعني حرزا حرز شوي يعني جوي تشتكو الضايا إجارة حرز جوي يعني حرز جوي با وقتا كجي بدزا مالك باجي ستسيد فخرج بهذا التوجيه كدوي حرزا وجوي درية من استأجر محوطا لزراعته. Diyelim ki arazi kiviye evi arazi mahûtê bi dîware û da mahûtê bi têlaye ca bi icaret daye. Ji bo sırahatê ji bo genim têra pavêje veya ji bo em bêjin Fırıngiya, xiyara. Çinariye em bêjin pemû têra deyne û tekwere pûgê rake avê carê rake trav bibe. فآوى فيه ماشيته وأوي جرابو بشبع حيوان خو بزي خو مثلا فلا يقطع مؤجره مؤجره بسرقتها بسرقة ماشيته ناجك. چونكي جبو زراعت دايه جبو قصرا بچرين ندايه. يعني اليا جي زراعته دقين تتا معنى و بعضی خودی که خودی ایک دایه جبو زراعت رابع شوی داری بعضی تبتزه تسلیم ناجی. چما چما نایجی کرنی؟ چونکی منفعت زراعت زراعت راحت داینه بینی بعضی بدی که جی محافظه پزنی. نه بله. محافظه پزنی لو مکو tabi damine ama dest nayecek ne olmaz. Aslında az olan yani evya sebebi ku dest winayecek ne de yani ev malek ku tê dizîne te dî me got me gere de binê herzê da be. A evya cihê herza wî nîne cihê herza ziraetê ye. De غير حرزا خدا ته دزین لوما نایجه کردن دستی یا؟ Evet. ها بله. Yani جبنا جيب جيب زراعة جيب بزنين. اه بله. وكذا وكي مؤجرية مؤجرية معيره أي معير الحرز. إب بيعرضها يقول تشكو جي فايدة لانيش ببه. أو جي. Yuqta'u bi sirqetî minhu malel mustehîlî. Dizîkirina wî ji wê herzê malê mustehîlê bidize destê wî çêdibe. Mesela te dukankî îare olarak daye dukana te wiha ye em bêjin te îare olarak daye yekî û wê bi îarê de mêrik jî eşya meşeyê xwe kiriye yekê û herze tu bînî tişkê jê bidizî wê gavê çi ye tu te çi te jê dibe. Mene. Fil-asah çima li îstîhqaqihî menfîetehu çimkî musteîr musteheqê menfîeta wê hirzê ye. Li îstîhqaqî menfîetehu e. Çimkî musteheqê wê menfîetê kî ye? Ê ku te dayê kê musteîr e. Tamam. Ê ku te tu miîr î ew musteîr e. Musteheqê menfîetê ye a ku rabe mal bidize destê tê jêkirin. Belê. Wesanî qewlê jî diya la yuqta'u. Çima? Li'enne lehu rucu' anil ariyetî. Meta şa. Belê. Meta şa. Kîngê hez bike kare bêje xwe de malê min em daye te. A ez vegeriyam û a di ana vegerê de jî çû rabû malî dizî a destî nayê jêkirin. Belê. Mesele ev. Belê. Wesa li şu qewlê siya in dexele bi qesdî rucuî anil ariyetî lem yuqta. Qesda ku vegeriye ji ariyetê ketiyê kê nayê jêkirin. Ew bi qesdî sirqetî be quti'e. Welew xesebe hîrzan a bêjin komekî ye filanekî ye rabû xesb kir. Ji xwedî stand, bi zorê jê stand. Lem yuqta malîku bi sirqetî minhu û wî jî rabû ê ku dizî zorê bi stand rabû malê xwe xistê kê û malîkî jî çû ketêkê ji wê derê dizî malê wî dizî lem yuqta malîku çima min sirqetî minhu lienne lehu edduxûle fîhî malik kare têke wî zorê jê stand. Ya hinkî tisa veke yanî mesela embarkî heye yek embarê bi zorê jê distîne. Yekî embara te heye, dikana te heye, bi zorê dikanê ji te stand. Eşyayê xwe kirêkî û tu jî xwedî, tu jî hatî ketî dikanê, dengê te de û te eşyayê wî dizî, destê te nayê jêkirin. Çimkî malê, ciyê malê te ye, heqê wî tê de tune ye. Wekeda ecnebiyun la yuqta'u bi sirqetihi minhu, bi sirqeta mal minhu ji wê herzê ecnebî ji têkevê destî nayê çêkirinê. Fil asah çima ê ecnebî jî nayê çêkirinê? Liennehu leyse herzen lil gasibî. Erê herz e ema ji gasibê re herz nîne. Ev ya malê gasibê dî. Wesanî asahe qarşî fil asah gotiye ya. Qale leyse lil ecnebiyye duxûlu fîhî. Heqî tine. Ecnebî nikare tê re daxilê wê derê bibe. Welew çimkî malê wî nîne, herza wî nîne, tiştî wî nîne. Herza xwediyê mal e, yekê xesib jê kiriye, tê jî rabî bi çiwa tê kevî, gerê wê derê wê wela ya ya ji viya seniye ez jî tê kevime ji xwe ji viya feydelemî ji min diziyê wek bikim, ji xwe destê min jê nabe, tu biya wek bikarî, yê tu bike tê biya wek bikarî. Qewlê cidî ye. Welew ğesebe malen we ehrezehu bihifzihi. Malek dizî. We ehrezehu bihifzihi û wî anî wî malî kire binê kontrola xwe. Fesereqel maliku minhu ji wê hirzê malik dizî, malel ğesbî, malê ğesbê dizî. Ew sereqe ecnebiyun ya yekî xerîb dizî minhu ji wê hirzê el mal e, el mal el mexsûb e. Fela qet'e ala wahidin minhuma. Ne li ser malî qet'e ye ne li ser yekî din ku dize heye. Çima? Fîl asah, di qewlê asah de tune. Emel malîku çima ê malikê tune feli'ene lehu duxûlel hirzî. Çimkî malê wî ye. Erê wî kiribe hez jî malê wî ye kare daxil. Li'enne lehu em dewam ke îbare dewam ke ku were rûnê lo. Li'enne lehu duxûlel hirzî li'exzî malî, wî bi malê xwe. Erê. وثاني الدس ما وياجي نظرا إلى أنه أخذ غير ماله أم وثاني بوكي ولو بني ولو غصب أجنبي فلا قطع لواحد منهما جهد إكرا تنقطعتنا يقول أما الأجنبي فلأن الحرص ليس برضا المالك. شيكو نعم بس بس وثاني قولي الديا قولي الديا قولي الديا قرشي الصحيح. تمام بدأت. ولو غصب حرزا لم يقطع مالكه، ولو غصب حرزا لم يقطع مالكه بسرقته منه لأن الدخول له الدخول فيه، وكذا أجنبي لا يقطع بسرقته منه في الأصح. كما لأنه ليس حرزا للغصب، حرز غصبني. تمام. وثاني قولي جدا قال ليس للأجنبي الدخول فيه. نكرة داخل بك دمك بدري بدزت. تشوي جوري تشوي جوري وتشوات كيوم. ما وين الخونة ما ولو غصب ماله. ها إيه ما يخونة ما ولا إيه. وحرزه بحرزه. تمام فسرق المالك من الغصب. هرا هرا. كرم محاب حرزه فسرق المالك منه مال الغصب. تمام. أو سرق أجنبي منه المال المقصود تزيد فلا قطع على واحد منهما في الصحيح. في الصحيح. أما المالك هذا موقفية تأخذ كما مالك كنا فلأن له دخول الحرز كما لأخذ مالي يجب مالي خرج بري بك. مالك قرتية مالك قرتية ها زرار جبك مالي خد بقرأ وأنا داخل مالي بك. تمام. والثاني قول الديا نظر إلى أنه أخذ غير مالي. ها. تمام شيء حرز أو يدري مالي أما أو تشيك دقرنا مالي. مالي مالي. يعني أما قولي الصح أول غلام بقدر مالي خو مركارة بالزا. مركارة بالزا. وأما الأجنبي جاء أجنبي كمان جينابه فلأن الحرز ليس برضا المالك. يا حرز مر حرز نبرضا مالك. وثاني فيد أجنبي دا نظر إلى أنه حرز في نفسه نفسه خد حرز والخصم عليه المالك عليه المالك. يعني أبي خاص لا الثاني عيد مالكي ما عيد أجنبي بله أجنبي أبي أجنبي ماله. ومثل غصب المال في جميع ما ذكر سرقته. يعني تزيد مال. يعني مثلا يك شو مال غصب كربواني مو إجاكو هرا بدزة وين عينيه يعني يك مال تبدزة بدزة تيك حرز يمتت ومال غتيك مال جيبي جاد زيني وجاي عيني. ولا يقطع ما يتسد مختلس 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 أي كما أصاب مال غافل بقى ورات كده ردي. يعني البرش دزي البرش عباية ها البرش عباية تدزه يعني تلفوناته لبرجوي تيه وهم الرات كده وضربينه ماله. لا الله مش يقولوا. از والله ولا قالت هني بيجي سالم بيت شوار حد بيت هين نابيا. صحيح ولا يقطع مختلس ومنتهب وجاحد وديعة. من؟ بلى مدي. من؟ ولا يقطع مختلس ومنتهب إيه نهبه طالان طالان من؟ وجاحد وديعة إنكار أمانتك ترابوي أمانتي بدزن أوجي نعم نعم أوجي لا يشكل ها ولا يقطع مختلس ومنتهب وجاحد وديعة شو يعني؟ Ve cahidu vediatin ku neko. Ê ku mesela. Malê te înkar bike destî nayê jêkirin. Malê te li balê ye ew jî înkar dike. Destî nayê jêkirin. Ev cahidê vediatê jî destê wî nayê jêkirin. Tamam. Mene. Destê wî nayê jêkirin. Ve cahidu vediat. Mene. Ve fehime hadîsu leyse alel muhtesisi Seyda ve fihim. Seyda ve fehime nîne ve fihim hadîsun. Li heqê vana da hadîs. Erê yo. Wela ata rastı am yanlış demek ki. Ve fihim di heqê wan da awa ye. Hadîsu leyse alel muhtelisi vel muntehibi vel xani qat'un sahaha Tirmizi. Tamam. Men. Muhtelis ê bi destê sivik ama wisa derevîne. Men. Muntehib ê ku zorê ji meriva dişîne neheq dike. Û xain jî qet'un sahaha Tirmizi. Xain çi ye lo? Xain jî ya xain jî yani cahid û vediatî Xain ew ki cahidê vedi'ê ye. Tamam. Xain û cahidê vedi'ê ye. Men. Sahaha Tirmizi û Tirmizi sahih kiriye. Men. Tesîha kiriye. Vel evvelanî hedî evvel ku çi ye muhtelis û muntehib in. Yexudan male eyanen açık digirin meclisin. Yani. Ve ye'temidul evvelu evê ku muhtelis ihtimala xwe dide alel herebî. Para qirata ê ku jê distîne nikare dizane nav dijêkê. Mela Ahmed bû zavê Mela Reşad. Men. Merik telefûna wî destê wî da ji miftîlixa weqftî ew kî bala ra bû. Telefonê merik direvîne û hinkî baz dewê da diçe dibê xalê xoce dibê ha. Dibê wala vê telefûna yakışmışî min pe textiya yakışmışî temam. Ew zane nagî jêkê, ew ta jî pê re xeber bide. İşte muhtelis. Mene mene. يأخذان المال عيانا ويعتمد الأول على الهرب والثاني على القوة. نعم. Ev muntehib jî ew i'timada xwe da alel quwweti vel galebeti. Bi zorê dike. Dizane ku ê qarşî nikare jê bijî. Tamam. Ve yedfe'ani bi sultan. Ev def'a van her diye tê kirin bi sultan ve xeyrî. O gayri sultan bi xilafi sarıkı sarık nevse li akhzihi xafiyeten ev dizi yani, yani çawa def'a van sultan tê kirin seyda. Şimdi evê ku bi zorê ewa van îşan dikat dikin ancak ê ku yani yetkili devleti yani emniyet filan muam o neyle van îşan dikin ve ila merin dikar. Ew ancak qarşî vanan derin belê. لأخذ خفته فشريعة قد بقطعي مشروع. زجران جبت تشتكي ونك. ولو نقب في ليلة أجد شبكي رابو خاني قلت. وعاد في ليلة أخرى شبكي بن جهاد جوي قلي فسرق وتجيك. قطع في الأصابة تيجي. يعني ماله. قلت أخذا من الرافعي في الشرح هذا إذا لم يعلم المالك النقبة. ومالك بيقول لي نحسيابة. وفي حسيابة قل له نقلت به وبيجيك زي ذلك. راس. إذا لم يعلم المالك ولو ولم يصر للطارقين أو قل جد كدريدا درن بوانا إجزاء وإلا أي بعلم المالك أو ضار للطارقين فلا يقطع قطعا والله أعلم. شما؟ لانتهاك الحرز. لانتهاك الحرز. يعني تشيكي نبني محافظة أو محافظتي أو الرابية. رابية. ومقابل الأصح وجه بأنه عاد بعد انتهاك الحرز. وجهكية پشتی انتهاك حرزي ديسا حرز شبية تيجي. والأصح قولي أصح أبقى الحرز بالنسبة إليه. Binisbet bal bal sahibê mal sahibê mal ba. Çünkü haya wî jê tune. ولو طبيعي ولو نقب في أول الليل. من وأخذه في آخره. يقول في أول الشبه وأخذ في آخره قطع أيضا. من ويأتي فيه خلاف مما تقدم في إخراج النصاب في مرتين بالطريق الأولى. من ويأتي فيه دفيابة أفياجي الشيء زي مثلا خلاف مما تقدم جيوما يقدر باسو في إخراج النصاب مرتين. أم بين نصاب التجارة درس. يعني أو بالطريق الأولى بطريقة أولى تستجيب. نستجيب جار كده درسيه جارة ديجي كده درسيه أما تجيب بله. فإنه هناك الويدري وقتا في إخراج النصاب في مرتين به يعني جاركي بچه دزیه ام ببیجن 25 قرشا. Yani. Yani ka چه دزیه ادوا هدو دزیه نصاب چه بیه دستی تجی. Yani em li du cara kuwa diziye em li yayına. Na du cara diziye her du cara jî nisab te hesabe ya bine. في إخراج النصاب في مرتين bak du cara hey nisab çe. Ha tamam rast. بالطريق الأولى فإنه هناك دراني كذا تم مسرخة دجال تمام كيه وهنا لويدري ابتداءها دو دزية. دست بكريه لويا دست بكريه دست دزية زياقو تمام كيه يعني نصابي تمام كيه. من ولو نقب واحد يكي خاني قلك. من وأخرج غيره يكي بيجي ترخص فلا قطع على واحد منهم. ثم لأن الأول لم يسرق والثاني إذ يجي أخذ من غير حد. من أجي وينسي. والله ملت برد عيني دزيد بقى. ها؟ موجود في كتاب ده ملت عيني دزيد بقى. والله ولو تعاونا في النقب بهبرا قل كرد. وإن فرد أحدهما بالإخراج يكي درخص. من أو وضعه ناقب بقرب النقب أبي قل داني مال يجي قلي فأخرجه آخر يكي درخص قطع المخرج. تمام. أبي بخرج دسي من وهو في الثانية شريك في النقد. من أو أنا أقول ولو تعاون في النقب وإن فرد أحدهما بالإخراج أبيتشو أو وضعه ناقد بقرب النقب فأخرجه آخر قطع المخرج وهو في الثانية ديادا شريك في النقب أو شريك قليل. ما ويش قول كلمة ماله؟ كما في الروضة واصل. ما ولو وضعه بوسط نقبه وسط النقب خلا خود داني وضعه بأورتا قليدة داني مال. ماله؟ بوسط نقبه فأخذه خارج يكي الدربة قليدة درسه. يعني وهو يناس. Yani evya sanki tek gotin nîvî derxistê nîvî dernexistê ê ku derxe îjan nîvî derxistê nîvî dernexistê ew çawa be؟ لا أسامة ولو وضعه بوسط نقبه. Tamam qol kiriye û vê malê tê daniye orta qolê ê nîvî de ji derve ye nîvî ne ji derve ye ha lê manayê ew e. فأخذه خارج. درفا درسه وهو يساوي النصابين. لم يقطع في لفظه. Yani بقصد دني صبا هي او هردو بهبره دسي وانا جكر يانا لبنا. نهر لأنما لم يخرجاه من تمام الحد. تمام الحد تنا. دسي ابي درخه دسي برجك بله. يكي دانيا شرقلي ابي ذكر شرقلي. ماله. والثاني يقطعان كما لاشتراك ما في النقب. هو الإخراج. بله. Çimkî yekê qul kiriye ê dijî derxistiye. Na na. Her diya jî bi hev re qul kiriye û her diya jî di derketinê de jî her du ortax in. Di ewê de Seyda Eviya got kî ewa got ku Welaw wada'ahu biwesati neqebihi feexezehu axeru Tamam. Feexezehu xaricun wehuwe yusawî nîsabeynî lem yuqta fil yuqta çima liennahum lem yuxrica min temamil hirz. Tamam. Îca wesan yuqtaanî li îştirakî ma fî neqbî wel îxrac. Tamam, di qulkirinê de xistinê her du ji ortax in, belê. Keda fîl keda wecehehu. El-Rafî. El-Rafî. Ve minhu yuxezu ennel xilafe fil muşterîkeynî fî neqbî. Di ê ku şirîkê heviyê di qulkirinê de bin. Tê de ha wexî de yek deyne yek jî bibe. Xîlaf di viya de ye belê. Welew remaw îla xaricî hirzîn ji hindir bavê ba dervayê hirzê ve yek. Ew wede'ehu bîmaîn carî ya danî ser avê û fexerece bîhî minel hirzî û av wî ji hirzê derxist. Ew dernexistiye. Ew zehere dabetun saîretun. Na seyda ew zehere, ew zehere dabetin saîretun. Ew zehere dabetin saîretun seyda. Tamam, danî ser pişta wê. Danî ser pişta heywankî ku bi rê de dere. Fexerecet bîhî minel hirzî û ew bi wê heywanê derket. Yanê me dernexistiye a, bay mala wê derxistiye. Na na ev ya oyînê serî diziyê ne. Erê îşte a. Ew eredehu lirrîhî habetîn. Lirrîhîn habetîn. Ew berpakî kusa ew ê ji hindir derxe bibe. Feexrecethu bayê derxist minel hirzî quti'a. Qey xapandin e? Çima? Liennehu exrecehu minel hirzî bîma feale mîma zikir. Ji wan fiilê wî ew wî derxistiye. Tabii ya. Yanî sebebê derxistinê wekî derxistiye. Nîsa ew e belê. Belê. Ew weda'ehu bi zahrî dabbetî, danî ser pişta heywankî waqîfetî. Femeşet bi wed'ihî, ku danî heywan li xwe xist û çû. Heta xerecet bîhî minel hirzî, heta heywan ji cî wî derxist, fela yuqta'u fil axira. Çima? Lienne la ji heywanê re heye îxtiyaren fi seyr, îxtiyariya heywanê di seyrê de heye. Wallah çikî xerîb e bîya. Belê. Wesanî yuqta'u. Çima? Lienne el-xuruce hasale bi fi'lihi daniye serê lomaç. Belê. Hasale bi fi'lihi. Belê. Wela ye'ti wela yete'ette el-xurucu fil ma'il rakidi illa bi tehrîm. Beyne ser ava seknandî avê derketin çênabe îlla ku ew avê biherikî. Erê wisa. Fein herrekehu fexerece quti'a. Na na. Fein xerecehu fein herrekehu fexerece. Yani. Ew quti'a île. Ha fein rast rast. Danî ser avê û avê leqand û avê wî derxist destê wî tê jî. Quti'a tê jî. Tamam belê. Ya îbarê xwe dixwînî? Wela yudmenu hurrun biyedin wela wela yeqta'u sariquhu. Wela yadmenu hurrun biyedin. Çawa yanî? Bir dakika müsaade bike. Seyda. Mirovek hur di binê destê şexsekî de bê te'da bê te'da telefê bibe bê te'da telefê bibe ew şexs nabe daminê wî. Daminê û mirovek însanekî hur bidize destê wî nayê jêkirin. Ew ya ewil a ewil. Wela yudmenu hurrun biyedin yanî bi destdayîna ser merivekî. Ê. Dest bi ser. Yanî wekî ananin, wekî meriv meriva dibin direvînin a mesela wî ye. Ê nabe daminê wî. Nabe. Nabe damin hurrun biyedin. Bi destê xwe deyne serê ê tiştî zirarekî negînê nabe damin. Ha. Belê. Wela yuqta'u sariquhu, sariqê hurrê nabe dan. Belê. Kesî nayê jêkirin. Û welew saraqa saxîran, sebîkî çûçik bî qeladetin, tiştî wî de diyelim zêr heye. Fekeza fîl esah, çimkî vaye diziya sebî ye ne diziya qelat. Seyda, wele, îbare xort kêm dixwîniya, welew seraqe saxîran bî qeladetin nîsabîn. Deqekî. ولا يضمن حر بيده ولا يقطع السارق لأنه ليس بمال ولو سرق صبيا بقلادة نصاب tamam فكذا لا يقطع في الأحصان لأنها أو قلادة في يد الصبي محرزة به بوتي محافظة. Yanî bi sebiyê bi sebiyê qilade tê muhafizekirin. Yanî ew qilade tê sebiyê bi sebiyê re ye sebiyê ne sêne sebiyê dizî ye ew diyarê dizî Xuya nayê jî bi sebiyê dizînê nabe destpêkirin jî çê nabe. Yanî sebî sebî ji ber ku sebiyê tişkî pê nekiriye destê wî nayê jêkirin ev ye ji hûn da nebîye yanî qeladet jî bi wî re hûn da nabe. Belê. لأن في يد الصبي محرزة به وصاني جعل سرقته سرقة له sebiyê diziye wekî wî qeladetê jî diziye demekê wê bêje. Aw gurşey xweş e belê. Welew nama ebdun ala be'îrî. Belê. Yek li ser ebdekî li ser devekî raket. Tamam. Feqadehu û exrecehu anil qafîletî. Û rabû devê ajot û wê ji qafîlê derxist qutî'e. Çima? Li'ennehu exrecehu minel hirs. Ez vê behs. Yanî. Ev merivê ku didize ew ê destê were jêkirin. Binê, mêrgekî ebdekî li ser devê raketî. Tamam. Dizekî tê vê devê dajo û ji nava qafîlê derdixe. Tamam. Ê wê gavê qutî e. Ê vê jêkirin. Erê. Aha. Ji qafîlê derxist, ya çawa dibe qutî e vê jêkirin. Çimkî diziya devê ye. Meqsed devê diziya ebdê wê bavê dewe ebdê dewe. Belê. Welew nama ebdun ala be'rîn feqadehu dizekî wê ajot û exrecehu anil qafîleti quti'a li'ennehu exrecehu minel hifzî çimkî devê ji hifzê derxist. Ê ema evê ku qilade distî û da bi wî sebî ew viya wek hev nîn in. Ew ya devê dajokê kêm. Tamam devê Ew ya sebiyê dibe. Ê eynî ye. Ha. Deve ajotin mal tu dibî. Sebiyê dibî tu cam dibî. Ê ku cam bibe ayî ye sebiyê dibe ayî. Tamam mı? Tamam tamam. Çê bû. Ew hurr in, welew name îca hurrun be fela yuqta'u fil asah. Çima? Li'enne el-be'îre fi yedil hurrî muhrez. Muhrez in? Erê. A te a te dû de heye am muhrezun tuna. Lil be'îre fi yedil hurrî muhrezun. Divê kî, Welew nama ebdun ala be'îrîn feqadehu exrecehu anil qafîleti quti'a. Ew hurrun yanî welew nama hurrun fela yuqta'u fil asah. Çima? Li'ennel be'îre fi yedil hurrî muhrez. Fi yedil hurrî? Muhrez. Ha, muhrezû dam de tuna. Belê xweş e. Tune be. Tune be nabaş. Wesanî qewlê diya? Qale exrecehu minel hifz. Yanî devê ji hifzê derxistiye, ê ku derxistiye destî vê jê kirine. Halbukî na di binê ewkê de ye, di binê rê de ye, ne di binê erdê de ye. Yanî ê ku li ser devê mal e, bin devê mal e. Deve mal e. Ew ya jê dibe. Ama ku li serê hur be dibe jê nabe hinga ku tê jê. Mele. Welew neqele min beytin muxleqin ila sihni darî babuha meftuhun quti'a. Hani di ayetî kerîme de hebû ya digo Quranî Kerîm digo Wela tekun lil xainîne xesîm. Tê bîra te. Yanî mêrikî çû di ewkê de çuval da dizî, danî mala xwe, tebat natê kir bir danî teslîmekî Yahûdî kir û arvan lê şadeyê da. Yer jî welew neqele min beytin muxlaq, xanîkî muxlaq neqil kir îla sehnî darî bal Hewşa wî ma. Babuha meftuh bal hewşa xanîkî va ku hew derê hewşê vekiriye, qutîa. Tamam. Çima li'ennehu exrecehu min hirzî ila mehelli diya'e. Tamam xweş. Ila mehelli diya'e yê ku yê xerab. Meni. Ve illa bi en kane ewwelu meftuhan ve sanî muxlaqan. Xanî vekiriye ama daniye sanê san girtiye. Ew kana meftuheynî ew her du jî muxlaqeynî fela yuqta'u. Tamam. Xweş e. Wechu wecî wî. Fil meftuhi ennehu geyru mu'razî. Meftuhi ennehu geyru hirzî. Tamam. Ê rast. Qîle în kana muxleqeynî her du jî girtî bin quti'a. Erê. Li'ennehu exrecehu min hirzî ji hirza cî wî derxist. Tamam. Wel ewwelu qale ê ku bê na. Qale min ba'dî hirzî. Jinkî hirzê derxist, temamê hirzê dernexistiye. Fe innel babe sanî mînhu, babê sanî jî yanî ew ê sehnê jî jê. Ê sanî jî jê. Babê sanî jî ji hirzê ye. Ê ew jî yanî sehna darê jî ji hirzê ye ew jî. Gere her du derî jî girtî. Belê. Belê. Beytu xanin me ya. Mene. Ve beytu xanin ve sihnuhu ke beyti ke beytin ve darî. Ke beytin ve sahnin. Ke beytin ve sahni ve beytu xanin ve sihnuhu ke beytin ve darî. Ke beytin ve sahni darin. Ve beytu xanin ve sihnuhu Ke beyti Darîn. Ke beytin ve sehnî darîn. An filas. Mele. Filas. Mele. Şimdi xan. Xan herhalde daha mezin in. Beyt û xanî ne wisa bi xan daha mezin in. Beyt û xanî çi ye nizanim kî. He? Beyt û xanî. Erê deqekê zana pê. Ve beytu xanî. Derê xanê û eywana wê. Ve beytu xanîn deqîq. Ve beytu xanîn. Ve sihnuhu ke beytin ve sihni darin fil asah feyefteriqul halu ben en yekune babul xani meftuhan ew muğlaq. Belê belê. Ve beytu xani ne xan mezin e. Beyt ew odekî ji xanê. Û ve sihnuhu ve beytu xanîn û ve sihna xanê. Ke beytin û ve sihni darin. Min. Eynî wek yê berê ya. Derê xanê û eywana wê Seyda di qewlê eseh de. Nevê derê xanê, dê beyta xanê. Ne wisa? Xan mezin e, odakî ji xanê. Û sihna xanê, hewçika wî diyelê. Tamam. Ev beyt û xanî, sihn û xanî, ke beytin we sihnî darê. Wekî odekî û sihna darê, salona xanê. Hewşka. Fîlasa. Yanî ku her cî jî derî girtî bin tê çêkirinê, derê yekî jî vekirî be nayê. Tamam. Men. Fe yuqta'u fil qismil ewweli dûne sani. Ha, ku her du girtî bin û ya Tê jêkirinê ya her du vekirî bin ya yek girtî be yek vekirî be nayê jêkirin. Ala xilafin fi rabi' belê. Wesanî yuqte'u fî qet'a çima? Lienne sihnel xanî muşterekun beyne sukanî. Yanî sihna xanê, xanê muşterekê di navbeyna tevî wan sakinê di xanê de ne. Gotiye nabe. Berê, berê xan hebûn. Belê. Heya mêwanê xwe dikirinê odekî ji wan re ji xwe tê re radiket. Ew. Belê. Lê ana vê xana Hesen Paşa. Belê, belê. Beyt û xanî, yanî mesela ana jî te diye bînayî. Bînayî kompîle heye, te dî wisa odekî di gîrişê de ji qapîcî re heye. Ew beyt û xanî ne. Belê. Bes e ya. Bes e zolam. Esabekumullahu xeyren kesîra.